Merhaba sayın takipçilerim. Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Arkadaşlar, yine böyle bir değerli bir bitkiye denk geldim. Bunun için size faydalarından bahsedeceğim. Bakın, bu arazi böyle geven otu, sığır kuyruğu ve dağ çayı arkadaşlar. Araziye çıkın arkadaşlar. Size arazi inan ki besler ya. Besler. Her faydalı bitki var burada. Bakın, size daha çaylarını göstereyim. Kurumuş bazıları. Zamanı geçmiş. Şurada biraz daha belirli. Bunun bir mor çiçeklisi var arkadaşlar. Bir sarı çiçeklisi var. Bir de botanik yetiştirilen ada çayı var. Dağ çayı var. Biz gelelim sığır kuyruğunun faydalarına arkadaşlar. Evet. Solunum yollarından başlar. Solunum yollarındaki enfeksiyonlara varıncaya kadar karaciğer dostu, idrar yollarını temizler. 2 yıllık bir bitkidir arkadaşlar. 1. yıl açmaz. Bazı cahil arkadaşlar eleştiriyor. Ya diyor, daha otu tanımıyor. 2 yılda açar bu arkadaşlar. 2 yılda. Bu 2 yıllık bitkidir. Solunum yollarında kışın mesela nezle, grip, soğuk algınlığında çok faydalı. Nefes açıcı özelliği vardır. Karaciğerleri temizler arkadaşlar. İdrar yollarını temizler. Mide dostudur. Bağırsakları temizler. Karaciğerde oluşan kitle ve kanser türlerine de çok faydalıdır. Oluşumunu engeller arkadaşlar. Bunu Google'dan sorsanız bunun 100 gramı 40 lira, 50 lira, işte kilosu 140, 150, 160 o civarlara kadar bunun kilosu. Para vermeyin arkadaşlar. Veya tanıdığınız aktallardan alın. Çıkın araziye, kendiniz toplayın. İşte tazecik tazecik. Bak, gözünüzün gördüğü yer sığır kuyruğu otu. Ada çayı, geven, idrar yollarındaki iltihaplara varıncaya kadar çok faydalı arkadaşlar. Bunu nasıl yapacaksınız? Bunu buradan keseceksiniz. Şu kocamış yapraklarını alacaksınız. Çiçeklerini alıp çayını içeceksiniz arkadaşlar. Nasıl demlenir? Kaynamış suya bir bardağı, şu yeterli yani. Bakın. Şunu şöyle kırayım. Bir su bardağına, yani 200 gramlık cc su bardağına şu kafidir. Bu kuruduğu zaman biraz daha küçülür, yani böyle büyük olduğuna kuruduğu zaman küçülür, ama siz yine böyle bir dal atın. Yeterli gelmezse bir tane daha atın, ama her şeyin aşırısı zarardır arkadaşlar. Yani bunu bir hafta çayını için, birkaç gün ara verin. Ta ki rahatsızlığınız geçinceye kadar, veya rahatsızlanmadan önce de içebilirsiniz yani. Arazide her şey var arkadaşlar. Doğada her şey var. Kekiğinden tut da ada çayına, sığır kuyruğuna, at kuyruğuna, geven bitkisine, dağ çayına. Allah Teala bizler için neler yaratmış. Google Baba'dan sorabilirsiniz sığır kuyruğunun faydalarını. Rahatsızlığınızı, bilhassa kuru öksürükte çok faydalı arkadaşlar. İnatçı öksürüklerde. Buna mezar otu da derler. Aslı var mıdır bilmem, ama bir adı da mezar otudur. İngilizce adı verbescum diye geçer.
Profesör İbrahim Saracoğlu bu bitkiden çok bahseder arkadaşlar. İbrahim Gökçek, yani bütün herbalistler bu bitkiyi çok över. Asya'da yüzyıllardır kullanılan şifalı bir bitki. Biz gene doğal taş falan aramaya geldik, maden aramaya geldik derken burası Yapracık arkadaşlar. Bu bitkiyi de gördüm, siz de faydalanmanız için videosunu çekeyim dedim. Şöyle size manzarayı da seyrettireyim. Evde sıkılıp araziye çıkamayan arkadaşlara şu karşı Türk konutları geçiyor. Turkuaz. İlerisi Bağlıca. Eskişehir yolu, şu karşımdaki de Eskişehir yoluna çıkar. Turkuaz yolundan, konutlarından döndüğünüz zaman, yani diyeceğim arkadaşlar, bu şifalı bitkinin faydalarından yararlanın. Ben daha 5-6 tanesini size sayabildim. Kopya da çekmek istemiyorum. Bazı videolarımdaki şifalı bitkilerde alıntılarım var, yok değil, ama benim hafızamdaki kalan bunlar. Siz biraz daha Google Baba'dan sorabilirsiniz faydalarını, şifalarını. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.